Ya masiwa razaliwa, ya masiwa yarilela, Mola nde yarisaidia. Narikeni andzima, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Beramu isipepeza, rangu mwezi 6 ya juillet, e daula ipvenuha, masiwa yatru yakatuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ha mahaba, ha mahaba ya hupvendza ya masiwa. Mpaka, mpaka, mpaka. Pvatsina ulatsa wakati ngaridjo dunga ye hutuba hatru, hutuba pvanda mwana hatru, discours officiel. Ikao ikantsi haonesa eze actualité, yaani ndeze ndrongoo zadjiri harumwa mfumo unu. Hutuba ikao ngedjo onesa enamna ntsi hatru idabonyiwao, itambwariwao, no wafudjari, ne mfudjari, no wandru wahahe, walo pvo ntsi dju. Hutuba ikao ngedjo utraduire lwa Shingereza nda Shiarabu, ili ze nishani zontsi pia zishiye, zirielewe. Na wenesa ukaya, mengoni mweze ndrongoo natsohamba wakati ula, eka karidjadja république, e wandru ngwadjo djo kwa Komori, ngwao harumwa bwana she. Anga djuka udjulihani hadje, ukweli mndru adja pvanu kutsouzisa ka, eba no wandru wanu, anga sidje ma Algérien pvao. Nga sidje wa Afrika, wawanao, zimbwana. Ye Mkomori we mndru wa twani, dje ma wa twani, waheze ntsi zontsi pia. Ngaridjifahariyo niyo. Ngaridjo para, e mwananyasi mwanamshe hatru Sonia, yadje afanye discours officiel ha lugha ya Kifarantsa. Tafadhwali. Mpaka! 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 Mwana Mbadjini, ngauna hakika urongoa. Bashe sindanu za bedi. On s'en fout avec lui. Ce discours, je envoie à la communauté internationale. Chers compatriotes, chère communauté internationale, chers camarades de lutte, assalamu alaikum. La situation politique aux Comores qui prévaut aux Comores depuis 2016 éprouve les Comoriens dans une grande majorité. Depuis lors, les institutions sont décousues, les libertés d'expression bafouées, les libertés privées piétinées et par-dessus tout, les assassinats ciblés dont aucune enquête n'a jamais été ouverte. Chers compatriotes, vous n'êtes pas sans savoir le mal que fait Azali dans notre pays. Depuis son arrivée au pouvoir, il a imposé au peuple comorien une dictature sanguinaire, massacré le peuple comorien dont l'objet, c'est de s'éterniser au pouvoir, et cela avec l'aide de certains pays comme l'Arabie Saoudite. Ici même, sur cette place de la République en France, nous avons à plusieurs reprises attiré votre attention sur les atrocités, sur les intimidations et sur les morts et les crimes que commet le dictateur Azali Assoumani aux Comores. Mais il semble que vous avez fait le choix de ne rien entendre. L'Union africaine ferme les yeux, la France fait semblant de ne rien entendre ni rien voir. Et pendant tout ce temps, l'Arabie Saoudite soutient et alimente la dictature dans notre pays, aux Comores. Malgré votre silence et le soutien de certains pays aux dictateurs de l'Union des Comores, nous réitérons une nouvelle fois ce message de détresse à l'endroit de communauté internationale. Les Comoriens sont de plus en plus en danger. Plus l'année 2021 est en approche, plus, le dictateur terrorise notre pays parce qu'il a peur. Sentant la fin de son règne approche, il essaie de sauver sa peau en multipliant et en terrorisant le peuple et massacre et faire des complots dans notre pays. C'est dans ce sens que nous continuons de dénoncer ces actes barbares et inhumains perpétrés chaque jour par le JPN. C'est les barbares là que Azali et Kiki sortent et faire n'importe quoi dans notre pays. Lors de l'évasion dernière de la prison de Koki, une évasion sans doute programmée et organisée par le pouvoir en place, un ancien prisonnier a été à Badani torturé et tabassé. Il reste à ce jour entre la vie et la mort. Le mercredi dernier, une personne originaire de la ville de Pagé, près de Mutsamudu, une ville dont ses habitants ont particulièrement fait le frais de ce régime durant le mois de Ramadan, cette personne a été tabassée par le milice d'Azali Assoumani sans le moindre motif. Il souffre actuellement de plusieurs fractures crâniennes à cause de ce coup qu'il a reçu. Il est maintenant jeté dans un puits. Il faut noter qu'il n'y a pas que les Comoriens qui font le frais de ce régime, car récemment des pêcheurs malgaches, sûrement perdus dans l'océan Indien, retrouvés sur l'île de Mohéli, ont été pris pour des mercenaires. Ils ont été arrêtés et torturés par la police comorienne alors qu'ils n'avaient rien à justifier à une telle intention. Mes chers compatriotes, lorsque je sais que beaucoup de nos pêcheurs se perdent souvent dans l'océan Indien et sont souvent retrouvés dans les autres villes, il n'y a pas longtemps, il y en a des Comoriens qui se sont perdus à Tanzanie aussi. J'espère que l'État malgache n'engagera pas de mesures réciproques, car cela n'engage nullement le peuple comorien que le dictateur sanguinaire. Cela prouve encore une nouvelle fois à quel point le régime est machiavélique, car aujourd'hui ils ont peur et voient le mal partout. Ainsi, nous dénonçons les arrestations arbitraires et les tortures infligées aux personnes éprises de paix et de liberté sans aucune raison sérieuse. Nous dénonçons cette campagne d'intimidation contre le peuple comorien. Nous dénonçons également la publication macabre de la vidéo par le site proche du pouvoir dictatorial du regretté commandant Faisal, assassiné sur l'ordre du dictateur Azali Assoumani avec Moutou et Salami. C'est une insulte grave pour les familles et les proches des victimes. Votre intention de nous diviser ou de mettre de doute a échoué, monsieur le dictateur. Notre ennemi reste toujours le même. Et c'est bien vous, monsieur le dictateur sanguinaire Azali Assoumani. Et c'est jusqu'à votre départ qu'on va vous lâcher. Et même votre départ, on va pas vous lâcher, on va vous faire subir toutes les tortures que vous avez fait subir à notre compatriote. La preuve est là. Et dans le passé des Comores, jamais le peuple comorien ne se réunisse comme on s'est réunis depuis il y a un an et demi. Ce qui vient de se passer vendredi dernier dans la ville de Nyumamilima, où la population a décidé de déserter la prière du vendredi en cause de votre présence qui n'était pas le bienvenu et qui ne sera jamais le bienvenu dans quelque part. Illustrait parfaitement le rejet le rejet comorien de votre départ. Et j'espère que toutes les villes vont réagir comme Nyumamilima. À cette occasion, au nom de tous les collectifs de France et d'ailleurs, j'adresse nos sincères salutations et nos remerciements à cette ville et les autres villes qui ont fait beaucoup de choses aussi et qui vont faire, parce que j'ai confiance à tous les villes comoriennes qui vont laisser une personne qui a assassiné leurs enfants et qui continue à violer leurs enfants entrer dans leur ville. Je saisis également cette occasion pour rendre hommage à nos frères et sœurs qui ont perdu leur vie récemment dans les eaux des Comores. Au nom de notre collectif et les collectifs d'ailleurs, nos sincères condoléances aux familles proches et ses victimes. À bas la dictature, vive l'état de droit aux Comores, vive la liberté de la démocratie aux Comores et vive l'unité. Mpaka daula ya haki. Bravo. Marahaba. Ngaridjo dunga ha mukhtaswari ye hutuba yinu, ha lugha ya Kiarabu na ha lugha ya Kingereza. Ngampare mwanama Ustadh Abdurahim yadje yafanye hutuba yinu Shingereza ha mukhtaswar. Tafadhali, Abdurahim. Mpaka, mpaka ye midji ya Komori yontsi pia ngwadjo dunga mfano wa eneswa pvanu, heni mahala yadjo upvira ngwadjo mrauwa mreme tabati za ola. Ziliza mstahiki. Endelea, Ustadh. Ah, voilà, singoni swafi. Ah, voilà. Non, non, kutufungua, de fermeture ya mwiso humu dingoni. Si, si. Muje kwa pale. Hey, hey. Oh, hey, hey, drapeau. Yeah. Dear compatriots, dear international community, dear comrades in this struggle, I greet you with the universal greeting, Islamic greeting of peace, and I say Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As you know, Azali Assoumani has been harming the Comorian people since he came to power and decided to stay in power by force. With the help of certain countries, and in particular Saudi Arabia, the dictator Azali Assoumani continues to massacre the Comorian people. Right here, on this square, Place de la République in France, we have repeatedly drawn your attention to the atrocities, intimidation, deaths and crimes committed by the dictator Azali Assoumani in the Comoros. But it seems that you have chosen to hear nothing. The African Union and France turn a blind eye while Saudi Arabia continues to feed the dictatorship in the Comoros. Despite your silence and the support of certain countries for the dictator of the Union of the Comoros, we reiterate once again this message of distress. The Comorians are more and more in danger. The more the year 2021 approaches, the greater fear gains Azali Assoumani. Feeling the end of his reign approaching, he tries to save his own skin by multiplying his horrible massacres. It is in this sense that we continue to denounce these barbaric and inhuman acts perpetrated every day by the GIPN, which is the intervention platoon of the National Police Force under the dictator's orders. During the last escape from the prison of Koki, an escape undoubtedly organized by the ruling power, a former prisoner was arrested in Bandani, tortured and beaten. He remains between life and death. Last Wednesday, a person from the town of Paje, near Mutsamudu, a town whose inhabitants were particularly affected by this regime during the month of Ramadan, was beaten up by the soldiers without any reason. He currently suffers from several head fractures because because of the blows he received. He was subsequently thrown into a well. It should be noted that it is not only the Comorians who are bearing the brunt of this regime, because recently Malagasy fishermen, surely lost in the Indian Ocean, found on the island of Mwali, were taken for mercenaries. They were arrested and tortured by the Comorian police, although they had nothing to justify such an intention. This proves once again to what extent the regime in place is driven by fear and sees evil everywhere. Therefore, we denounce these arbitrary arrests and torture inflicted on the people who love peace and freedom without any serious reason. We denounce this campaign of intimidation against the Comorian people. We also denounce the macabre publication of the video by sites close to the dictatorial regime of the late Commander Faisal, may Allah be pleased with him, assassinated on the orders of the Colonel Azali Assoumani. This is a serious insult to his family and his loved ones. Your attempt to divide us or cast doubts has failed, Mr. Colonel Azali, the dictator. Our enemy remains the same, and it is you, Mr. Azali Assoumani, until your departure. The proof is there. In the history of the Comoros, the Comorian people never mobilized in this way. Which was not welcome. Let me take this opportunity on behalf of all the collectives here in France, express our sincere gratitude to this city which has shown the example of true resistance. Long live freedom and democracy in the Comoros. Long live the rule of law and long live the unfailing unity of the Comoros. Mpaka daula ya haki. Thank you. Ngaridjo dunga ye hutuba hatru ha lugha ya Kiarabu na Ustadh Fahar. Tafadhali. Ha mukhtaswar, ye hutuba inu ha lugha ya Kiarabu. Emana rongoa Ishiarabu hindri. Fundi ye utsamba wakati mwindji. Ngapvo daula za Kiarabu ikao zo nyidhulumu haki. Ikao ngwasaidiao mndru hama ndoyi. Ikao hata harumwa swala ngutwe swala mharubati eka handjia msirini. العربية، وكنا نتمنى أنهم جميعا يساعدوننا في هذه المشاكل والمصيبة التي نعيش منذ أن تولى هذا الفاجر القاتل السفاح عثمان غزال. إذن قررنا أن نقول للدول العربية وأصدقائنا منهم المملكة العربية السعودية والمغرب والإمارات وغيرهم أو جميعا ممن يساعدون هذا المنقلب السفاح. أيها المواطنون الأعزاء، المجتمع الدولي الأعزاء، الرفاق الأعزاء في النضال، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا يخل من معرفة الأذى الذي ألحقه هذا المجرم غزال عثمان بشعب جزر القمر منذ أن تولى الحكم وقرر البقاء في السلطة بمساعدة دول معانيه، وعلى وجه الخصوص المملكة العربية السعودية، يواصل الدكتاتور غزال عثمان ذبح شعب جزر القمر. هنا في ساحة الجمهورية هذه فرنسا، ساحة ريبوبليك، لفتنا انتباهكم مرارا وتكرارا إلى الفظائع والتخويف والوفيات والجرائم التي ارتكبها الدكتاتور غزال عثمان في جزر القمر. ولكن يبدو أنك اخترعت عدم السماع أي شيء. الاتحاد الأفريقي يغض الطرف، وتتظاهر فرنسا بأنها لا تسمع شيئا ولا ترى شيئا، وطوال الوقت تواصل المملكة العربية السعودية تأجيج الدكتاتورية في جزر القمر. على الرغم من صمتكم وتأييد بعض الدول الدكتاتوري اتحاد جزر القمر، فإننا نكرر مرة أخرى رسالة استياء هذه المجتمع الدولي. يتعرض جزر القمر للخطر بشكل متزايد كلما اقترب أكثر من عام 2021. زاد الخوف من غزال عثمان بعد أن استشعر اقترب نهايته عهده. حاول إنقاذ جلده من خلال مضاعفة مذابحه الرهيبة ومؤامرته. وبهذا المعنى نواصل التنديد بأعمالها البربرية والإنسانية التي ارتكبها كل يوم أو ترتكبها كل يوم من قبل GIPN. قرب متسامندو، وهي بلدة تؤثر سكانها بشكل خاص بهذا النظام خلال شهر رمضان للضرب على أيدي ميليشيات غزال عثمان. يبدو أي سبب ويعاني حاليا من عدة كسور في الجمجمة نتيجة للضرب الذي تعرض له، مما أدى إلى إلقائه في بئر. وتجدر الإشارة إلى أنه ليس فقط جزر القمر هم من يدافعون ثمن هذا النظام، لأن الصيادين الملغاشيين الذين فقدوا بالتأكيد في المحيط الهندي وعثروا على جزيرة موهيلي، ثم أخذهم كمرتزق. اعتقل وتعرضوا للتعذيب على أيدي شرطة جزر القمر، رغم أنهم ليس لديهم ما يبرر هذه النية، عندما أعلم أن العديد من صيادي الأسماك يضيعون في كثير من الأحيان في هذا المحيط، وغالبا ما يتواجدون البلدان المجاورة. آمل ألا تنقطر دولة مدغشقر في إجراءات متبادلة، لأن هذا لا يلزم شعب جزر القمر بأي شكل من الأشكال، وهذا يثبت مرة أخرى إلى أي مدى يكون النظام القائم مدفوعا بالخوف ويرى الشر في كل مكان. لذلك فإننا نستنكر هذه الاعتقالات التعسفية والتعذيب الذي تعرض له المحبوب بالسلام والحرية دون سبب جدي. إننا نستنكر حملة التخويف هذا ضد الشعب جزر القمر، كما نستنكر النشر المروع للفيديو من قبل مواقع قربت بالسلطة الدكتاتورية للقائد الرحيل فيصل بن عبد السلام رحمة الله عليه، الذي اغتيل بأوامر العقيد عثمان غزالي مع موت وسليم. إنها إهانة خطيرة لأسر وأقارب هؤلاء الضحايا. محاولتك لتقسيمنا أو إثارة الشكوك قد فشلت السيد الدكتاتور عثمان غزالي. عدونا دائما على حال، وأنت العقيد غزالي عثمان حتى رحيلك. والدليل على ذلك في ماضي جزر القمر، لم يكن شعب جزر القمر يتعبأ بهذا الطريقة ما هذا. لتو يوم الجمعة الماضية في بلدة نيوما ميليما باجيني، حيث قرر السكان التخلي عن الصلاة الجمعة. وفي السؤال، فإن وجودكم الذي لم يكن موضوع ترحيب يوضح تماما رفض مواطنيكم القمريين يا ديكتاتور. الديكتاتورية والحكم المطلق. وبهذه المناسبة وباسم كل التجمعات الفرنسية، أتوجه بخالص تحيتنا والشكر لهذه المدينة، مدينة نيوما ميليما، الذي أظهرت نموذج المقاومة الحقيقية. كما أغتنم هذه الفرصة لأشيد بإخواننا وأخواتنا الذين فقدوا حياتهم مؤخرا من مياه جزر القمر. بالنية عن جماعتنا أتقدم بأخرى التعازي لعائلة هؤلاء الضحايا. لتسقط الديكتاتورية في جزر القمر. تعيش الدولة القانون في جزر القمر. تعيش الحرية والديمقراطية في جزر القمر. عاش وحدة جزر القمر التي لا تشوبها شائبة. Mpaka daula ya haki. وشكرا والسلام عليكم. Marahaba, ustadh. Ndo wenesa ukaya zimbwana zinu, zinu mbwana za Wakomori wontsi pia. Ha mshe ha mme, ha mdruhazi ha mnaidjana, ha notable, haina mdru wontsi pia, ra wa siasa, ra utsi wa siasa, wontsi pia, warenge funvu harumwa zimbwana zinu. Mbwana ikao zahe Komori kamili, mbwana ikao zahe ntsi kamili. Amwelewa efasiri ya uka mrende msirini, wandru wadjuhe wende zao. Yoka wa ibilisa ndandzo msirini. Haukaya, ye aghlabu, hauna mnambiye kaka mabondra abonyi wa Komori. tsamba ze ntsi yahatru. Ye nukta iyo rinika mwongozi wa ilemba harumwa ema résistants wahatru. Bwana Hadji, ngudjo dja pvanu yaenese ye namna ye mndru uwo yandzo yarisampanye, yarishangaze. Ngodja ngaya. Salamu alaikum. Siku ya leo, sisi swa mdzo mdziro, wakati ni kwa mdzo wa hudja na mbeze mbi zahe she nyama sha pewu sha simba. Omdzo wa tsi mwangu. Sha kabla rahana djamba ze mbi izo, tsika handza nipvehe message harumwa wanashe hangu, wanama wahe she isiwa sha Ndzuwani. Ya ukana nimwambiyeni uka ye simba woyi hakana ndrongoo mbili yamba nguzitsaho, yazile na sandwich mbili. Ndo ula Ahmed Abdallah Sambi, ndo hula ye tournante. Apvo wanama wa Ndzuwani, namumziye kabla raha yedja remeza, rihime ha upvadzima. Inge kwezi, ngaridjuwao ukaya she nyama sha pewu sha duniani sho hambwa simba. O wakati she nyama shinu sha dhuhuru harumwa emasiwa hatru, shandisa izitrendwa za pewu ikao ndo yazifanya. Harimwa mwaha 1992, wakati ikao hauwa emwananyasi Apache ho mdjini Fumbuni, hamrenge, hamkaza harumwa kapo ya gari, hamzungusa harumwa omdji wa Moroni. Iyo alama ya handani ya uka kapvatsi ntsi ikao yontsi itrendwa hama ndisho sha paro fanyishiha. Yidja harenge she ipvandre sha pvili. Ndo siku ye ntsi yahatru yandjilwa ne mafudjari. Wakahandza warenge ntsi yahatru mateka. Wakaupveha Saidina Mohamed Djohar Bourouba. Bahi holiho ya huima ya waniye ntsi yahatru, harambiyo hawaswili o ambassade de France, hende handjiya mezani. Harantso wananya wawaniya emipaka yahe daula. Kazidjaka zapvo ze twabiya mbi zahahe. Hauka mwono ka emvula na woyi, woyi nde mndru yadja na phobie pvo ntsi dju handani harumwa entsi yahatru. Yahadja neze filmu za porno harumwa entsi yahatru. Na phobie tsi zamba. Hadungu yapvo nde mndru yadja yapvisa ze banki. Rangu nde Trésor public, nde Direction des impôts, yazitriya mndro. Baada yapvo yapvehwa chômage maha 10 ya kamili. Hapvehwa chômage maha 10 ya kamili. Hakadjumwa pvambanilo na mazati ya mswala. Heze uyarewa, e usiku yakauroha harumwa yezi. O Wakomori wadanganyiha. O mwaha 2016. Wafikiri ke mwanadamu wola ngudjo sheleya ze uyarewa, yatsidjo djarewa zo ha nkado ya pvili tsena. Ama haredjeyi, hamba ngudjo sobala ya kaza. Shetwani, shetwani. Haredjeyi harumwa opvisa ze banki. Hozi tamro. Hadja mwono she trendwa ziraru ikao hazifanya. Ndo hwiba ye référendum. Yadje yahibe ze assises. Yadje yahibe wo uchaguzi wahe le 24 mars. Hadja hadungu yapvo. Mwono le 28 mars, omrolo wa hitswa wahe mwananyasi Faisal na Mutwina Salim. Hadja haka ukaza kifu, ola mndru ikao ndo yamwimiliye harumwa widzi uwo, na Docteur Djaza. Hamkaza pvahanu, dje nyama sha pewu, sha pariswa ho ndziyani sha ulwa, ndjadiwaza. Mwono izo yandjiya harumwa mdji wa Ikoni. Yatowe mwananyasi Ahmada Gazo ye roho. No wananyasi ikao ngwao uzirewe. Inshallah. Ngwao pvondze. Rangu ngasina mwaha wa kamili. Amina. Apvo, emvulana woyi, katsina swifa mbi, itsoka uyontsi, yatsuzifanya harumwa yentsi. Yidja, mwono pvanu yasindiha, mze wahatru Mufti al-Akbar, yamdanganyo uwengwe, yamrenda vomezi, hata yamsiso kaburini. Ha upvendza hahe. Enge, karina udjuwa, ho karizunguliya, rangu ndo mredjeyi haho masiwani. Ritsahe mba tarehi ndjema yahe mvulana woyi. Kapvatsi mwanadamu yashinda yehundra. Hata rihundre ndapvaha. Ngarionao izo yadunga wananya wa kisiasa wontsi piya. Wakati wa uchaguzi, wo widzi wafanyishiha, riono izo yarendo wananya wa siasa wahenda hau manifester pacifiquement. Izo yawafanya. Baadhwi yahao, rilo ndasi nao pvanu, ngwaona sekeli yaheze mbuliyo, wa ulwaya ne majeshi, hama nde mwananyasi Ahmed Wadani. Riono iza hundra e mwananyasi Mustafa Said Cheikh. Izo piya alama za kipvungufu za mndru wa pewu. Woyi nde mwanadamu ikao yarendwa zema, yeka djulipva zema sha yulipva mbi. Hauka mwono izo Sambi ikao ndo yamfanya. Opvahanu yaliyo leo, ndeze nvuu ne ntsapva ye mwili ya Ahmed Abdallah Sambi. No hadja hamba uka, tsina udjuwa hulipva zema, kweli unipatsa zema, sha ladhima nulipve mbi, nutiye harumwa ajali, utsionane ne ahali yahaho, uke prison, sha Mnyezi Mungu ngudjo mtowa ha haraka. Enge kwezi, watukufu. Emvulana woyi, zembi zontsi piya, hazirende harumwa entsi yahatru. Karina ushinda runde mbabe shele yetsoka uyontsi. Sha tsika handza nipvehe message pvanu, harumwa enyafwamba. Niwambiyo kaya, wo msafumu yarengwa, kadjaredjeyi, na zinu zidjiri, wo mwaha 1883. Wakati Sultwani Mbambao yandjiya harumwa mdji wa Ntsudjini, yo nde nyafwambaya, yarenga mfumu, yamfunga. Na wo nde ntibe wahe Ngazidja. Wakati uwo, hasaidilwa ne Sultwani Hashimu wahe Mbadjini. Idja leo ngaziredjeyiyo. Hukale we Sultwani Saidi Kiki Mobasha ne Sultwani Belukrimu Mbadjini wahimi ngwandzo wadjara, wadjuruhi, owana wahe nyafwamba. Na Mwinyi Baraka, na Muhadi Mwana, na Abdallah Abdou Hassani, na Muhadi Ali Swalihi. Hauka zinu leo ngaziredjeziwao ni Salimu Hassani ho Mbeni, na Djaya Hamada Shafi ho Kwambani, na Said Ali ho Ntsudjini, na Abdulaziz ho Kwambani. Apvo leo ngwaredjezao izo Sultwani Mbambao yazifanya djana. Sha hewe, ne Simela Habudu, ho Mtsangadju ya Dimani. Apvo leo wo bo nyafwambaya. Leo eze ntibe zahe Ngazidja, ngazandzao zikazwa pvahanu. Na woyi, urumwa wandru wanu, woyi yeka ne pvandre shahahe. Sha ye uwaya. Hoka Ngozibi kadjahana fuvu, harumwa Ngazidja. Karitswandza rivumbwe bavu, sha pvo ngamwelewao. Wo uwaya, wo ukaziwa. Hakika, zambe. Wakapvana mfaume, Mobasha. Leo handa, zandzo zifanyishiha harumwa emasiwa hatru. Izo piya, ndapvo rahundra, Wandru ikao kwatsudjuwa pvo walaya, kwatsudjuwa pvo wadjoka uredjeyi. Enge kwezi, naritafadhwali. Hauka ze ntoto mbili za mkate zatsahwa ziliwa ne mvula na oyo. Nge ladhimu rikubali ya uka mko hatru duniani, karina ukubali ze ntoto zinu ziliwa. Na Ahmed Abdallah Sambi, nande tournante. Hoke tournante inu, yende yivoti waye, hadjitesha ho dzitsoni. Apvo leo nge ladhimu yastehi ye sharia shahe yontsi. Iyo nde mana kauri himi pvanu riwaniliye ye tournante inu, 2021 iredjeyi harimwa she isiwa sha Ndzuwani. Amina. Hauka le kufari linu katsina udhu wa utrendeya yentsi. E hazi yahahe ndizo razamba pvanu. Widzi, na utowa roho, na utiya ze tabiya mbi harimwa entsi yahatru. Hoke maraisi wapvira pvanu wontsi piya, kapvatsi raisi pvaparo kaya porno harimwa entsi yahatru. Hau pvaka faux billets, yende yazitsenga, yarudi yaziredjeza. Mwono ke zitrendwa zinu zontsi piya, kazidjaparo dja harimwa yezi tsoka uyontsi, eka tsi ndo wakati yalo harimwa yezi. Kayidjaparo mkinishiha mwana mtiti wa maha 4 yaviolewa. E mana leo zidjiriyo, ndapvo yake mawaziri wahahe waye, ndo wavioleo wana. Hoka mwana waziri wahe mali, Sheihani, nde yatrende yaviole mwana wa maha 14, maha 18, harimwa droit de canapé. Omwiso, yasubuti yafanya ufujari, yarenge ze 3 millions, hama mndru yakautowa hishima. Iyo nde mana ze twabiya zinu piya ziliyo pvontsi dju. Apvo leo, karina udjuwa rike karizihabili. Sha rika handza rimoneseni mbapvi, hauka karina ushinda rambe zembi za simba. Hoka rendo hima pvanu, apvo ngaridjo timiziwa siku kamili. Yenge rika handza rimoneseni mbapvi ye kiasi yahe she nyama sha pewu shinu, ya uka ze twabiya mbi zinu, ngaridjo hima riwane nizo, insha Allahu Taala, nasi ngaridjo hundra daula ya haki, ka Mwenyezi Mungu apvendze. Marahaba, mpaka, mpaka. Niyo pvanu kaitsi hule. Amina. Ngapvo wandru kawo harumwa le tengo linu, ngwadjuzisao uka epva ne daula haki inu ngaridjo kana mwiyo riyone. Ze alama ngazidjonesao kwezi tengo. Ngamdjo subuti ha matso mahuhuru na djiku nizambe uka ngiyo karibu ye daula haki. Haina mdzima danyi na isheze ndrongoo namba pvanu. Wende mndru wekao hakana nguzo, ikao djo subuti nambe uka nde nguzo nkuu yakanayo, yimbomoha, ye mndru wo hado parwa mufti. Hende. Ye mndru wo, ngamdjo nambiye mndru wo, namnambiye mndru wo. Wende mndru ikao hafanya mfano wa gouvernement. Nidjo mfano. Mfano wa gouvernement. Yaani, kaidja shinda parisa wandru yawatriya harumwa gouvernement ngiyo namba moja, katsina maministri wane harumwa gouvernement ya. Aibu! Hau wa raisi, hau wa mndru rigolo. Wa rigolo. Ha? Kazidjakaza kifu. E ministre des Affaires étrangères. Nyumdjuwa. E nyumdjuwa ministre wo hakaya, ministre des Affaires étrangères. Le dzina lahe, karibu lamba Amini sha, e Amini ya ila karitsudjuwa hada imi. Sha Yesufu. Hapviri harumwa ndziya ritso uyelewa, hapviri zitsotsoni, aha, hende zahe. Basi, ola mndru, kadja shinda parisa wasaya ya mhatsi harumwa ye place ila. Maitsi ngaliho ya hafa. Ha, ya mwe mndru wo, wo raisi hau mfano wa raisi? Ha? Upepvo. Hata upepvo mndru tso wishiya bo, bwaja. Wo upepvo ngari wishiyao. Ngari wishiyao upepvo. Nikaze na zasaya. Pornographie. Zo nde ze swifa zahe. Tsinangalia keli yo haka zo nde za kweli mwanamshe wangu. Viol. Faux billet. Ngapvo ndziro raha nizo. Nguro gong. Eba la nguro vura mbapvi. Subhanallah. Tsi basi, na urahitswa, na ufunga wandru, na utsibentsi hatru kufuru. Anga mumdjuwa ya mndru uwo. Anga mumdjuwa uwo. Ewa, Gozibi. Gozibi. Uwo hari mndru ikao haparokana yesi. Apvo ngwe, tsikandza niredjeyi harumwa nukutwa inu leo ndo nono watukufu mlo pvanu. Mwelewe ko wakati udja, wakati udja ko ushababi, owandru washe, owandru waume, owasiasa, sontsi piya rihime, rimdumize, wakati udja, nalawe. Mna mzi mtiti, mtiti nde yatso mzingara. Wana militaire wararu yadungo uwapva ze ntsaha. Ni udjuwe ka mndru halisha hula mndru ngena mkate ngulo, pvoka wana mieti tsa wala kuduba. Wandru ngo nikona mieti ngwa udje ngwatsungo mdunga. Wandru wazingara Azali, ile fidjo linu piya, sha katsina hata mndru wandzo nde ya gouvernement yahe. Ngamdjo pare mwanamshe wangu Kulu, hauka hari waswili pvanu, haka halemewa mbapvi. Ili udjaenese ukaya, Azali hafikiri uka hari ngwandzo yarihadaye. No ngudjihadayo. Ngodja ngaya kaupasuha, wo umati wa Komori kaudabiha. Sungurwa yapvo yarema hata mbaliya, na ziye waniswa na bwe yotsopasuha. Rina sa irotiha, ye djahazi ya Azali isihinye. Le koti ya raliunda rilipashiya, ridungu djira sha tsi nde ya Azali, rire ya hulu hasontsi. Mpaka daula! Mpaka daula! Namdjonike mwanamshe wangu Kulu. Nese uka, ola ngudjirendo sungurwa, pvanu hata etsi sungurwa. Mabweni na mamwenye Mungu namnusuruni. Leo tsidjipvwa swafi mana alhamdulillahi rabbil alamina. I corona ipvo yapvira kayaripvitsa. Risihimidiya rontsi piya. Ntsani mwambe namba heni. Namwambe Azali amba Ndzuwani ayi perdre, ça fait longtemps. Asishuka ne djihada kula suku. Naso ne réalité. Leo ntsamba amba msuone réalité hapvwa stele. Halo Azali, halo Ndzuwani. Be kaski rakubali. Nasi rimwamba amba Ndzuwani haraya mtru we mharaya pour de bon. Wala katsu mkubala mregeya. Be Ndzuwani, ayo hamba nsuhukubali, we hukubali. Kati Azali afeli ha délégation ya Shingazidja wa baba. Andamone Sambi, Sambi aka quelle parole. Awambe sojana wanyu kweli. Kakila mba Azali lo ambaliya be Ndzuwani na parole. Vavo, iri somo, aritwa hikwala, karegeya Maraville. Une fois, pas deux fois. Vavo, nsimwambiyani amba, kati mwamba manga yivu. Vani manga yivu. Mana muyiwono halo ilo. Zene manga yivu. Kati mwamba simrapeleni. Amba leo Wandzuwani renge devant. Iso puha tsi haya, au ipuha kamwali sukali. Nisimwambiyani amba, nisirenge occasion unu, nimwambiyeni. Nambiyeni wananyangu wa Ndzuwani, pvanu walo, amba namlishe msike mkiri. Mkiri ndo ufanywa kula wandru wahivolwa. Tsitsaha introngo iyo. Mana mkiri, wakamba naritowe rihundre mkiri, naritowe velehe. Tsitsaha mwaruwa pvanu Wangazidja, wasi wotufanyia, ukarifanyia. Mana wasi ma handicapés, wasi ma intelligents, Wandzuwani risomo, rina ustaarabu. Tsitsaha na ketso kula pvale Wangazidja ukarifanyia. Mana karisijifanyia. Mana kwamba wasi tsi mkiri. Mkiri ufanyiwao, s'il vous plaît. Leo, wananyangu wa Ndzuwani, nisaye plaisir ini, nimwona amba tsana Wangazidja, ça fait une année. Tsina ntrongo zani marqué mbili, nyangu nangiya hapva introngo zinu. Ntrongo ya handa sipara unanya, na uvwa moja, na huka pvanu pvontsi piya, yo ntrongo ndribwao. Pvo zuzi tsende Marseille. Iyo inimarqué, hapva maesha yangu, ngindzo ambia tezile mwe zangu, neka duniani. Siku ya handa tsipara unanya le 6 juillet, Rachida Tsoulé, siku ya namona na wanyu. Rifanya hazi pvanu pvamoja, rangadza, Rika pvanu pvamoja, ntrambo, ntsamwirongo. Siku ya pvili, tsende Marseille. Katsina Marseille, tsapara Marseille, hapvo maesha yangu. Tsende, tsiono, katsina ngia sikori mdjeni hapvo Salim. Be wa Marseille, wono mba délégation. Tsingia tant que Fida, tsirengwa. Tsingia tant que mwana Shindzuani délégation. Tsingia katsina ona nangia. Naona i appel de Paris ya Jeanne Nitza. Amba kongia na wasi. Ça m'a fait plaisir. J'avais les larmes. Amba, ayi, wa mwana Shindzuani. Leo na nyanka wantengua. Mama tsono wapvandru wakapva Marseille na wanu. Muka na wanu. Muja munidza amba pas question. Il faut ngie na wasi. Iyo nde unanya utsongolo duniani pvanu. Ntsimba na handi. Amba wasi leo na wanyu. Paka. Daula ya haki. Daula ya haki. Paka ritsimtowa Azali. Nalawe, nalawe. Azali atsolawa. Nalawe. Nami ntsimba na handi. Azali atsolawa. Pvo zuzi, mon cher frère. Swali harongoa amba wasi wa Domoni, wasi wa Ndzuani, ubuwa mrama. C'est vrai. C'est vrai. C'est vrai, merci mon frère Swali. Voilà, amba sibuwa mrama. Mana uju, oka baridi. Ewa, ewa. Domoni oka chaud. Pvapvo chaud, zina ra chaud, ri ba député. Ra chaud, sa. Leo, ntsaka amba Ndzuani karisilala, na mwangalie Facebook. Karisina nafasi, karisina ntsindzi za mtsana, wala uku. Lera pia rava tension. Amba ritsofanya jeje, ritsolala jeje. Na wana tini, torture wahangu. Mwono, amba kati muftalagua, vwimi mtru moja mkira djimwa, Sidar Shalan, c'est un grand notable. À 75 ans. Andale kwa baliwa, c'est honteux. Zola aussi. Zola aussi. Na wangina, là actuellement je vous parle, pvanu arrêtéwa. Là je vous parle, pvanu tsa arrêtéwa. Pour rien, mana wemi wangu pvanu on a marre. Leo rilemewa, nisambia na nyangu wa Ndzuani, nisambia na Ndzuani kamili, pvanu ilo. Amba, il est temps, ritowe zinyonga, zono hana. Mana hakika, hakika. Zinyonga kazalawa, karitsodjuwa rawana inyombe. Nyombe yola hanyonga. Nasi ritsoanyesa. Pvapvo wananyangu wa Ngazidja, ntsimvushelani marahaba. Na utukufu muripvao, mwahirisaidia na hukana wasi. Na wami ntsimba na handi, pvontsi mlo, amba 2021 ini, ribuwa imihono yatru Ndzuani. Risimrengani, montsi pia. Mtsana na mauku. Nisimfani promesse. Montsi pia amba wami kulu. Mwezi Mngu na ntsayati. Na nguvu za mwili tarifu nta 2021. Nisimrengani dagoni hangu. Hapvo mudji wa Mtsamdu. Jori negire Mtsamdu. Kangwa pvendze. Nisimba na handi, nisimba na handi, wami nimwambianiwo. Wami nde nimwambianiwo amba namudje. Pvapvo msishange. Na wami ntsira Marseille, jeudi kangwa pvendze. Na Jamila ntsodjoke na wami. Jamila, s'il vous plaît. Jamila, tafadhali. Tusiki wa nyangu Jamila. Kutsodjo wanisha weke Jamila. Allez, debout, s'il te plaît. Ah, Jamila, iba. Ah, non, non. Jamila, non. Jamila, ah. Wangwana wa Marseille tsawani. Nyangu pvo djana wana wami, risadi zindrongo zini, risizipanga, risizidjuwa. Pvo za sababu leo, nationalité shingadja tsipara dala wanyu. Ya, c'est clair et net. Wami mngazidja tati mzidini. Pvapvo, nisimwamba amba, upvwamoja watru no kepvodja, narifanye hazi pvanu pvwamoja, narisaidiana, wala silemewana. Naribaya makiyo, risikie tru nyangina, ibuti yatru, Azali nalawe. Azali nalawe. Yo ne trongo di pvapvo ritsahao. Azali nalawe. Nisimwamba amba tsina zi tombola, na mdjo munzunguhe, muntsahe, tsana wanyu, murisaidie, be 2021, paka na wanyu. Marahaba, relewa ndrongoo ukaya kapvatsi tafauti baina ya Mngazidja na Mndzuwani na Mmwali na Mmaore, si hindru idzima, hauka si wandru wa dini ndzima, si wandru wa djamu ndzima, si wandru wa madhhabi madzima, kapvatsi ndrongoo hari yapvo zidjo upvira, si wandru wadzima. Ngaridjo udja fizi haki zaho wa Komori, ho ujumlifu wahao. Hauka isho ritsahao daula ndzima yaho wa Komori. Relewa ndrongoo kaya ye tournante inu mkataba wafanyiwa na miyadi yarengwa. Sha izo sisi ritsahao nde daula ya haki. Niyo ngedjo hudja. Ngarizambao ndo ndo ndo, haukaya Azali hana shama, bala hata shetwani ne shama shahahe. Basi shama isho, sho wambwa CRC. Owandru wao, emadhhabi yao nde ya Azali. Watsambaze harumwa entsi le fitina, watriye ukorofi na twabiya mbi harumwa entsi, sala sair. Ngaridjo para emwananyasi Abdou Ahmed, mengoni mwa madhwamana he mbwana inu Paris, wadje, yadje yenese mbapvi ze ndrongoo zahusu owandru wao. Kabla ya wendelea ne mwananyasi, samahani, samahani. Tsikandza nambiye nirongoze collectif, nyi tukufu, nyi kamilifu, collectif dhwamana, collectif ya mfano. Ikao ntsina ushinda nikentsi pvanu ha utowa ze swifa zahayo. Nde collectif yahatru, nde collectif ya Paris. Kwezi, ribaliya ze mbwana zinu ngiyo na pvandza la mwaha wa nusu. Hwenda, wambwana. Ye mfumbili djao kabili. Ngarihabiliyo pvanu. Ukaya ngaridjo ufanya bundjiliyo lahe collectif lahatru. Sontsi piya, Jardin de Luxembourg, à partir ya saa 10. Sontsi piya rike yapvo. Apvo ne mdjo kailo bundjiliyo kuu, haukaya riliwono like muhimu lifanyishihe, ili rinyongowe ndrongoo ndrongoo ze ala zahatru, hauka risa rifalikiye mndru kao katsi hatso kantsi harumwa mnandra azi mtiti, rimtowe. Haizo ye mfumbili djao, ye collectif, ni mamambru piya he collectif ya Paris, ngarimkaribisaoni, Jardin de Luxembourg, rifanye bundjiliyo kuu, lidjo utsanganye marengo yahatru yontsi piya. Ewa, hunika kado, hata na mi tsi hunika kado, mwana mshe hangu. E kado nde ze mbwana zahatru zinu, nasi ngaridjo fuzu e kado, e karimsiso pvo. E karimsiso pvo, ntsi ndo wakati wa kado. Mahala rilio pvanu ngasi harumwa nkodo, paka nkodo weyi waswili pvahanu, nde ridjo utsabuha, haizo ye collectif, ra mndru mshe, ra mndru mme, ra mndru, haina mndru he collectif, na karibu, ye mfumbili djao, 16 heures, harumwa Jardin de Luxembourg, ye collectif ya Paris, ridje rihadisi, rizidishe ze djitihadi zahatru, ne ze niya zahatru, ne ze nvu, Mnyezi Mngu yaripve ye daula ya haki yahatru. Marahaba, amwikwe mwanama Abdou Ahmed ya enese, owandru wa CRC, sha tsi ndeo basi. Tsi ndeo basi. Tsi nde CRC basi. Nalawe. Marahaba. E diaspora ya baraka ngiyo pvanu, nawo kwana uziya paka wasisi Azali opvontsi wahantsi daula haki. Ngarinikao mwananyasi Abdou Ahmed, mengoni mwa ze ndrongoo ndziro za ntsi, ndo ke kaundru kaona dhwamana utsi dhwamana. Asi hwambadji wa Komori. Ukaya wakayi wa Komori harumwa ntsi, wadiwazilo, harumwa taabu, harumwa mashaka, wadjifiye. Nasi re biramba kaka sina yezi. Ngamdjo nike mwanama yazambe ndo kama djanazi, tsodjibiyo na zinu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Kwezi rambwa rambelekiswa la mndru wa kufuru, na roho mbi, na koreho. Ilo ndele dzina lahe parti mwaishiya pvanu ya vumulwa yambwa CRC. Koreho, kufuru, roho mbi. Ngamdjo ndjiya oharimwa ze daraja izo. Ze daraja izo zibakisha he namna inu ndo ukaya ngamu parti para o CRC. Ye CRC wanikwa mdzo hindrini ne fudjari mhuu wahe Komori. Waha wanika mdzo wandjiye oharimwa ye Komori kamili ya zisiwa ziraru, wandjiye midjini, ho miraani, bali no misirini, wadotriya nkodo, ilo wa Komori wake djumwa udjibana. Daraja hindri, daraja ya uka ngwandzo wakentsi yapvo hama Mnyezi Mungu, ngwandzo wanike daraja ya ukantsi dahari. Ye ndrongoo hama ndizo ngamzikubaliyo wa Komori, karitsuzikubali. Karitsuzikubali, hauka ye wabaki dahari Mnyezi Mnyezi Mungu wayedje. Ye CRC wanika mission hindri, mission ya uka ngwandzo wadje midjini iho watre fitina. Ye wandisa ndahu, wandisa harimwa ye Washili ne Dimani, wo usiku wa juzi. Ye wende wafanya ndrongo hindri, wende warenge wanazidjana watiti, wawanome madéputé, warudi warenge wandru waka ma conseillers à la présidence, na wandru waka ma président de l'Assemblée, wadja wawanika le koreho linu, wadja wale hatru harimwa ye bavu iyo. Ye zadjiri hindri baada ya koreho hama ndilo ladjiri. Mnyezi Mungu apveha adhabu harimwa place iyo usiku iyo uyo uyo. Pvaka mwanadamu mdzima, hakubali harenge le dzina pvoko mndru kalirenge, na nde mwananyawo Belu, hadjuha haimi hakubali ukaya Mnyezi Mungu, hunalwa. Yapvo hunalwa. Na mwanamshe hatru Tsola ulo hula gouvernorat, harudi hakubali hadjuha haimi hakubali uka harenge le dzina la ukaya mtrume, hunalwa. Lanatullah. Yapvo nyi wangamivu. Ye hazi yo wandru wakahifanya mba, wahundra wala wandru wambao CRC. CRC mwishi harizamba ndro, koreho, roho mbi, kufuru. Iyo nde mana adhabu hama ndiyo sababu pvanu djumwatsi. Wakomori kazidjaruda yapvo. Ola yakubali ye swifa iyo, Mnyezi Mungu yamwangamiza we upara Belu. Hanikwayo ni ndo, hanikiwayo ni mndru upara dje ya Hamada Shamfi, wo washikomba la Washili. Ne mwananya Maulana wa shitsi nkudi ya Washili. Wende wakaurenga mna mwana wa mrende senema, mna mwana wa shitsi nkundzi ya Dimani, raya tsuti maha. Hende hanikwa udéputé, hadja yapvo hadja kaukeza le koreho kuu. Hamba Azali ngudjo bakisha pvanu reka mwandza reka kamdjandza hata 2030. Yenyi wanu mwaka hamba izo. Ye ngamdjo kauye shidu yani harimwa makati manga ngamzidjuwao. Wallahi kamtsuzidjuwa. Bo mwapvo mwalala, mwalamha, wo usiku warambuha, ikaubidi mwambe kalima inu wiyo she basi. Alhamdulillah. Sha kamdja yamba hapvo yaka mdungana na mndru wa pewu, mdungana na mndru dhwalimu, mwambe za hoka ya zingare ardhi inu ndasi. Basi wallahi wo mndru wa jahannama ngomlindao. CRC harudi harwa le fungu le bi, haro haindo harimwa ye Mbadjini. Bo usiku wa juzi zipviro harimwa ye discours zapvira pvanu ha mwando. Eya wabala hwenda ihondo dola yarenga lila panda, ikao kedjabidi mwanadamu yalirenge yalikaze pvoso dju na ndele dzina la Mnyezi Mungu ya dopara nilo Belu. Yarenga ukaye Mnyezi Mungu yahafanya, hende habali ya miso ya utrankodo harimwa mdji wa nyuma milima Mbadjini. Ye Mnyezi Mungu hafanya, mwishanyo wontsi, ye hatibu handise hutuba, bahi yeka udora uwa, hama mndru wandzo atolwe roho, na nde namna yakautabi hawa msiri wa wandru wa hudjuru wenda zao, pvabakisha wandru sita, nde hatibu, na Azali na wandru wangapvi. Subhanallah. Yo adhabu ndziro. Kazidjatosha. Kazidjatosha. CRC harudi apve hata mission ya satana yanikiwayo, owandugu zatru, wapvo le wa Bushini, wapvo dje wa Dar es Salaam, owandiso redjezwa Ngazidja, wo usiku wa djana uwo uwo uwo. CRC hafanya opération, hatowa jeshi, hende harenge mwananyawo, wa Shimtsundje, hamtowa harimwa ye quarantaine. Subhanallah, CRC kutsimbo kufuru. Ye izo mana kauzifanya izo hindri, ngwandzo wandugu zatru wa Mtsudje, watso udunge siasa mbi ya Azali, yeke mwanadamu ola ngeno uwade, uwade wende wasumpia wanadamu wao. Uwo pewu, ilo nde mana ramba ilo koreho, iyo roho mbi, izo kufuru, Mnyezi Mungu awalaani. Wakomori, owade unu nguwo mdziro, owade watulwa harimwa ye ardhi inu, ni mwanadamu wa pewu woyi. Hoke mwanadamu woyi katsina irumi, katsina mahaba, katsina huruma. Katsondza une mwanadamu harimwa ye ardhi. Basi CRC, ze twabia mzifanyao izo, mwazifanyao harimwa ze bavu izo, ne ze twabia mzitriyao, ne ze journal officiel mzitowa hama ndizo mwatowa leo, mwatriya mwananyasi mwa mwandzi hauka ngwandzo apange yafanye coup d'État, rilaani ze ndrongo izo hoke izo ndrongo mwapanga. Neka mwananyasi wa haulwaya, reka haulilwa hunu, reka haulilwa iho, risadjuwa yako yapanga ze ndrongo izo, wunda we bo Azali, nda unele dja vibi laho ilo, ngari mwangaliyaoni, izo mwafanya, mwaka huwe mwana wa Apashi, ndizo za mshinda ni zalawa leo, na siri sari wono harimwa ye journal officiel. Ngari mwangaliyaoni, ngaridjuwao ezo mpangao, ngaridjuwao ezo mrendao, na kanda humbani nafasi. Yeke mwananyasi wa haulwa bo Azali, ngari wambeza wakanga djodjuha djana za mbili. Hokeke ya mwananyasi djuha hunu Paris, bahe ya hoke djodjuha Moroni, reka hwandza reka kudjandza. Iyo ndizo ruhambiao. Kari tsitangwe mbili, basumani. Wakomori ye CRC inu, inu ikantsi pvanu hautsiba kufuru. Sha Mnyezi Mungu handiso walipva, hoka mwishe mwana mabaruwani haune sele za hokaya, ngapvo shano, shadja shahula kashitunda mrenda kantsi ya shila. Le ministère des Affaires étrangères ivolewa. Dja ngapvo zadjiri ha utsiro mwatsuka uzidjuwa ngaridjo zamba apva mzidjuwe. Amini Swafa haivuriza hende zahe. Azali habakisha niyo quelques heures, quelques jours, quelques semaines. Ye ngamdjuwa waye azingare ministère iyo itso yatsovumbulwa. Ngamdjo mwambiya liyo. Ndola mwanamshe wahe ola pvenda pvakahulwa ye mwanadamu yatolwe roho ya tini waze mbungu yadjo kana mo. Ye ministère des Affaires étrangères ya pvahangiro Beti Salama. Sha kaitsi hula mahalani hayo. Ye ministre des Affaires étrangères, nde mwanamshe wahe uwo, tsi mndru Azali dzina, ngamdjo mwamba nyi mumdjuwao. Ye paro idarusi ngamwishiyao, ndjakaho mdjuwa. Sha nge Beti Salama, za affaires courantes nguzitraité, sha harimwa ntsunga pvipvanu, ngamdjo hwishiya pvo zambwa zilaiya. Sha kana uzifanya ho kari sa pvo razidjuwa rizamba pvanu lelo, apvo zisa zifuware. Hokeni wakati yadjo kari djwa pva mndrongori yamba ngutsoka usa. Hauka apva harizamba wa inu, apva harizamba wa inu, habranché téléphone yahe ngudungo ze manifestation rizifanyao, hautsaha yadodjuwe zo rambao, yadozishiya, na uone zo rifanyao, hauka omo wahe nguwo mhara, tsi bayi hakarudi hakaushe CRC, nguwambiye za hokaya, pvala mnihadao kamnamba uka ngasina wandru Mfarantsa, ngasina wandru wendji walo Paris, rangapvidza ze mali zahe Komori zinikwa wandru wao, wandru waparao daula ya djosho. Nazimpare. Na ila daula ya wala diaspora, ye pvala mwamba positif, négatif, ntsudjuwa. Nde namna ikoshio, hari zéro positif. Yo nda ila daula yazingare Komori, yizungulisao, yarende hapva iparao corona. Pvoko ikete dola ni mwananyasi yadoparwa, nde mvinyo nkuu ye pisa yadoparwa Jack. Ye mwanadamu wo henda hata alemewa, hauka hoduka ze mali zahe daula zidjulo ka, hakauzipva, hakauzirenga, ye zurumia hana mna etsoni yo, basi haredjezo ha dingoni, ne akili yahahe, ndandja habwandaya, bahi Azali harudi hakaushamba wandru wao kaya, mlatsa ze mali za daula, tsi mrambuwani, apvo nyi CRC, eza bakaba hana mdéclenche guerre civile wa Komori, ila ndele fitina latule midjini hanyu, ho mirani hanyu, oharimwa ze ntsi za hanyu. Apvo ngari mwambiya nuka usiku wa lelo. Karidjadjo parisa dossier ya mada izo, rike karizipvenua, rike karizitowa mwazidjuwa, ili mwapvirilie midji hanyu. Azali kwatsi mbo kufuru, ngaridjo ka kwatsi mbo kufuru. Ye CRC inu parti kawetso kantsi, ipangwa ni malaba, ngemiriliwa ni malaba, ngemiriliwa ni warika wa wamizi. Apvo ngasi wa Komori ngaridayo, ye hakini wewiyo. Ndo uka ngebidi rikena daula ya haki. Ngebidi rikena umoja wa pvenuha. Ngebidi zisiwa zo ziraru zike pvadzima. Ngebidi zisiwa zo ziraru pvatsilo pvira dhulma. Ngebidi zisiwa zo ziraru wadungane. Apvo nge ha muda mfupvi bo Azali. Ngandzo ufunge mbeza pake za haho. Ba wo Komori wesa wa urabiha. Wahonese alama oharimwa msiri wa Moroni. Wahonese alama oharimwa msiri wa Nyuma Milima. Maudu ngodjo nesiwazo. Sha wa Komori walo pvanu wanika swala nihuzise, ye mana utso urenga djumwa ndzima, wenda Mtsudje, wenda waswali mbapvi wa hindri. Le djawabu ngandzo ulitowe, pvanu wadjuzisawo, ye Mtsudje hubalilwa wa msira djumwa, ye Mtsudje wa uharaya, ye Mtsudje kuna udjo swaliza, le swala libaki yawo. Apvo ngarandzo CRC, mbiro mwe pange zitrendwa za peu, mumbaliye Azali yende aswali ye djumwa dje wa Mtsudje, hoka ngarandzo ridjuwe, ye mwana wandzo azalwa pvanu. Watukufu. Ngarikazo pvanu hoka wakati wo mbiyavu. Ngarandzo ritsengelee ritimize barnamaji ya lelo, na humbushirani usiku mwema, na hamba ukaya kana uziya tsi mpaka daula ya haki. Tsi mpaka daula ya haki. Tsi mpaka daula ya haki. Marhaba. Tsikana twamani zo, hazi hantsi ndro. Kwezi watukufu, harumwa ze mbwana zinu, wanashe watru ngwarenga ufunvu kuu harumwa mobilisation. Ne bwana, emana idjoka ufuzu ndizo, haukaya mahala wandru washe waliyo, izo ndrongoo zifuzuo. Ngamdjo vumbua mdzadze hangu, Sharif Abdurahman, ukatso ingo usoni pvanu, nana wananya pia ikao ngwarishangiriyao harumwa ze mbwana zinu. Ngamdjo nika emwanamshe hangu, Salma, ikao ngamumdjuwao, mengoni mwa watwani wahe mbwana inu. Yaenese enamna wandru washe waliyo harumwa mbwana inu, ne mobilisation pia yahe mbwana inu, ili rishinde rifuzu. Mpaka, mpaka. Assalamu alaikum. Wanama. Wangazidja, Wandzuwani, wa Mwali, na wa Maore. Natosho mwambiani, teso na amani julani. Natosho, tija pvani, natosho mwambia hususwani nde Wandzuwani. Na mtafadhali Wandzuwani, muhime mlawe mwendze, mlawe mwendze mrévolte, mumtowe Azali. Ivo wasi rimsaidieni, mwono amba pvo zuzi aende akondo swali djimwa. Hule de havi. Djumwa Milima, c'est ça. Haende oho, wala wa pia mkirini, ta mwana mtsa wasizana la mkirini amlishi. Ça m'a tellement touchée. Tsiwaona mba vavo wana tifaki moja wa Ngazidja. Wandzuwani tafadhali mlawe, mdje msaidie wananyanyu wa Ngazidja, rishinde rimtowe Azali. Bene kamketsi vavo, mwahimrenga ha matari, na humbashilia, kapvutsi ta ntrongo itsokiriyo. Mdje mfanye, mulishe mpavi, mwone haya, mulawe mdje mukena wananyanyu wa Ngazidja mwasaidie. Nasi rahundru tsi msaidiani. Alors, nakodjo mwambiani, na mlawe pia wamama, wanatsa, ma jeunes pia mlawe mwendze, mrongowe mba kapvutsi mtsaha Azali. Azali asi nyumbitswa partout. Azali unu tsi mtru wa kweli, unu tsi mtru wa handi. Unu ntrambo zahe nyengi. Wangazidja wo tune kawasi mtsaha. Vavo de vwasho mba we mtru wa ntrambo. Djela ka mtru wa kweli, kawatsomlisha mwananyawo. Be vwasho mba we mtru mtsa ntrambo. Nisi mtafadhali ni mlawe mwendze, mumhara ya Azali na djawivo, na mlawe mumhara ya Azali. Be unu madza kasitwaha tsena. Wangazidja tune kawasi mtsaha. Vavo ye, nakodjo mwambiani Wandzuwani na mlawe na Mwali, be kasi monani. Musaidie Wangazidja, nisidja mwarongoa mba ni tournante idja irege ya Ngazidja. Neke irege ya Ngazidja, ni de mazungu wa mana kamsila mwendze. Na mlawe mwendze musaidie Wangazidja. Na mlawe, neka kamwalawa, Wangazidja tsorenga wawo Yesu waendese. Watsomtowa Azali warenge wawo Yesu waendese. Vavo na mtafadhali mlawe ivo, na mlawe mke muwasaidie wananyanyu, be wasi msaidiani. Wantru kama na tifaki moja, kawasi mtsaha, Azali unu ntrambo zahe za nyengi, unu mhadasi. Kana tsena ntrongo ifanya. Kafanya pvo djana mi leo tsi ndatsofanyao. Na meso katsofanya. Basi nangu, yo de shitrongo tu nakodjo mwambiani, mke hashiri, mulawe mwendze mumtowe Azali na mrongowe mba karisi mtsaha Azali montsi pia, mtsoona mba tsola. Nasi tsomsaidiani. Wassalamu alaikum. Marahaba. Mwanamshe watru Salma, hayenesa ndo nondo, sha no yenesa ka ye turu ya Ndzuwani yo ya Ndzuwani. Ngaridjo wahimilia, djina mna warihimiliao, rihimiliane, rendese ntsi harumwa umakinifu, rendese ntsi harumwa ze kanuni zahayo. E mwana wa Ibilisa, ye tsoka Ibilisa. Hawe mwana Firauna, Firauna. Ngamdjo tsaha mwanama mdzima mengoni mwa wandru wakudja pvanu yerongowa ze ishilwa. Mwanama Bakar, yadja nambiye e suala iyo. Wakati dja hondo, a Ibilisa tsoza Ibilisa. Suala. Salamu alaikum watukufu, wadjamalifu, mwahima pvanu, ntosa amani, rehema dju yahanyu, ngamwaminu uka ngamwandzo daula hanyu, nasi karina urantsi mpaka daula ya haki. Djawabu ngamdjo djaniyo, sha ntsudjuwa eka ngedjo uheleya heheli we wandzao. Sha ngamdjo lauza ndje ne djawabu. Sha kabla raredja katsi djatse ne djawabu, pvala mdro hado zavu. Mdro hado zavu hale. Sha pvasa, mdro ngutsoza mdro hama ndaye. Kadjadjo djuwa uka mwana wa mbe yamba ye mwana wa mbuzi yetso parwa ne mdru ya mzaya. Mwana wa mbe wo mwana wa mbe. Mwana wa mbuzi, mwana wa mbuzi. Apve ngeye mshiya mwi, hotsola suzibi. Apvo le djawabu ambe se tsidjibu. Ngamandzo nipvehe message usoni mwa Lukmani, nimwesheleze mbapvi ye tarehi yapvira, apvo senge mfumatso. Nimwambiye ukaya bo Lukmani, tafadhwali ubuwe matso wangaliye. Mbaba haho uwo, hado amba Azali haka 2001. Bahi Azali uwo, 2001, uwono wandru yakaye nao, wamshangiriya wakahamba narende, karitsina mndru rimwazao narende. Bahi wandru wao baada yezi yo hisa, wono ka wende mahakama wonaye. Oka wakandza mboheze dhwamana, oko suku iyo, haka indru kapvo. Hauka wo nde mabana Msaidie, wao ndo wamshangiria 2001, Abdou Soefo, wao ndo wakaunwa ndjizi. Bahi wakati Azali yarantsi ezi, wandru wao wakauhapia kwadjakanda ye bo Lukumani. Basi Azali aredjei. Bahi Azali pvo yaredjei, wandru wao tsena warudi waredjei. Hauka wao wandzani, hawadjula tronga dju. Neka mndru adjula mndru tronga dju, wo tsi wandzani wa kweli, wadjo djoshoni. Ena mwandzani mndru ya mdjo djoshoni, wadjo djoshoni. Halafu bo Lukumani wandru wangu uhada haho na uhada mbaba haho wamba na wendelee. She sasi djodjo mwiso ngadjoka zao haho, na mbaba haho, na mdzadze haho. Ne famiyi yaho bo Lukumani. Apve nge dunga udohenda, uono wandru wao. E mwandzani wa mbaba haho wa kweli, yo parwa karihila. Hauka hakaye naye 2001. Bahi 2001, wadja waenshi shida sha maha 10, karihila kaye naye. Hamwaniliya hata kadjapvohe parti. Sha pvo yahadja baada karihila mndru wa miadi, kadjadjodjo dungana na mbaba haho, ka mbaba haho yekandza mndru wa miadi, ye hwandza mndru koko, ye mavu miadi hama ndaye. Hamkausha karihila, ngwandzo amle. Apve nge bo Lukumani. Izo nuhambiyao. Eshele ya uka ezi iyo, ngedjo pvo muha mbaba haho. Wandru wamshangiriyao wao. Wambo renga, narendelee, wandru wao ngwadjuao uka ngwarendo nayi, sha kwatsutsaha zidjuwe hukaya le djosho ngalidjipvao, hena mndru ngusingano yale shindjane mwananya, hata esa o mndru udjo undjia, wambe no pvise hula Lukumani. Apve nge kazana bo Lukumani dwendelee. Juzi, tsika tsimwambiyani pvanu tsifanya mna hisabu mtiti ya wandru hazi walio Komori, neze ndrabo za mbishi hawo. En 1975 hata hapvasa rarenge indépendance, rikana wandru hazi 29001, tsifanye bilan ndro. Basi wao ndo wandru hazi, re ma fonctionnaire, re zo he société d'État, re zo he ze société particulier. Pia, hayina mndru ufanyo hazi harumwa entsi ya Komori. Wandru 29000, randzi 75 hudja. Azali hadja hatowa wandru 7000. Apvo wabakisha wandru 21000. Hadja ngwandzo yatunge hazi 89000. Ari yaniko wanu. Amono ndrabo hama nda izo. Mudjuza hindri na Azali adjoka hufanya. Wakati kawo Maurice wenda usoni. Seychelles, kwatsina namna ya ushinda watunge hazi 80000 harumwa intervalle ya mwaha au maha mili, wakati kawo, iyo nde population, apvo tardjodo tsa wandru wadjafanye zi hazi izo. Eka ukana wandru, au ukana namna wehantsi wandru hazi, hudjo pvunguza she hesabu shakaya pvo. Sha wa Komori wazoweya hwamba ndrabo, na ukubali ndrabo, izo ndo pvanu wakao rehemu wareme kotsi. Wareme kotsi heze ndrongoo izo, ha ndrongoo pvoko. Ngamhula Sodefi bwe Darusi. Eka ushindi urenge wandru 10000 hazini. Basi mi tso démissionner harumwa daula haki ndje nambe we mndru wa kweli. Hauka kulo shindo zifanye. Wena ndrabo, wena ndrabo, rawere arhami yapvo. Apve nge kwezi. Tsikandza nimwambiyeni nyinyi wa Komori mlo pvanu. Ukaya nge bidiyo. Rizingarane ha namna ndjema. Risihane ndro. Rirambulana na retsi hayina mndru ikao harende mwananya nayi. Ya msamihi. Be haki sa idja, niyo nge pvenu hawo, nasi ngaridjo hizingara haraka haki. Azali pvanu aliyo. Ngutapalo namna dje ndjo kautawa apvasa apvasa yinu. Wallahi, tallahi, ngamumlapviyoni, Azali katsufikiri namna hwendese eza tehise. Epvanu ndapvapvi ndjo kautawa niheze she hitswa, niheze le komiyo. Tsihale yapvo! Yapvo ndapvo Azali afikiriyo apvasa. Na pvo mwambiyo tsena bo Lukumani ukaya, mpani ya mdje mtawe. Pvanu ze prison za hunu duniani, tsi mpaka ndiyo mwe hantsi Sambi. Au mwe hantsi wasaya. Ze prison za hunu duniani, ndeka ngawe na nafasi, kutsuhima, ha namna ya kaudjibirilie, sha be ngwe mtawa mwende mtsatsa mahala. Yapvo mdji ya prison, hoka kamtsina ye liberté ya uroha, mcircule mrumeze mali mrengo mweheha. Sha pvo ngamwendo mwashindjilwa pvahanu, apvo nganyi prison bo Lukumani, be ngwe hamba ngodjo tawa. Nanyi, ngapvi tsena nimwambiyeni pvanu, ngamina uhakikifu mwema, ze ndrongoo nambo zinu, Mtsutatone, Azali ngufikiri, ndapvapvo pvanu ndjo hweza she hitswa, mana pas question, hele uka 2021, wandru pia wamshamiria, nezi kena ukaya hahe, nengu tamana basi, enge ho mndru hadjo mnika mshishiye. Enge ho mndru hadjo mnika mshishiye, lo ya ramiyo atawe, shaka sumhundra, wassalamu alaikum. Rizamba ukaya, emadja hondro nkomiyo, hauka e siasa ye mitete hondro mpaka. Wakati mdziro, wakati wa Azali ya upvira pvontsi dju hatru. Ritsiliwaze, ba ishe ngaridjao pvanu rambe ze habari zinu, wanyasi ikao, ezi ya pewu ya Azali iwarihitswa. Iwauwa. Watsina sharti ikao yontsi. Ritsiliwaze wananyasi ikao wafungwa. Bure. Ngwao mapirizo, kwatsona ze haramu zahao, ngwadhulumiwao ze haki zahao, na utabishiwa. Ngwao wendji. Kwatsina warenda. Sha ngamdjuao le dhambi ikao ndo walifanya, wananyasi wao. Ndo uka wamba kaya karitsuhandza Azali, karitsuhandza dictature. Sisi ngasi hunu, ngari manifesteo, ngaromba Mungu, riwaswili tsena rimanifeste Komoro ka ngaridjohandza daula haki. Karitsuliwaze ma prisonniers wahatru. Yo nde mana pvaka mdjo pare mwana mambusu, yadje yenese ndrongoo, ze hamu zahatru, neze shida zahatru, usoni mwe ma prisonniers, na wao ngaritsusubutu rambe. Wao tsi ma prisonniers. Wao ma otages. Libérez-les ! Libérez-les ! Assalamu alaikum. Fikiri wakati mwindji sitsanganyiha hena pvahanu ikao ngaridjihundrao usiku wa Komori hasontsi. Hau manifeste randzi ndo wakati ikao yentsi yahatru. Wakati ikao 2016 wandru wavoti ukaya ngarindjiao harimwa mva ya ubadili ye madhwamana wahe yentsi pvatsina uka pvarengwa mzinga. Ukaziwa mdzima mwengoni mwao. Basi pvo rawaswili baada ya mwaha, mva mndru andjina ndo wandjiao harimwa entsi yahatru. Okao waka karibu ne yezi watsongeza ya waswili, warende ha ukaya wo ndo maadui wahe yentsi. Leo ngamdjo hundra ukaya harimwa entsi yahatru, ngapvo wale ikao wamba uka ngwatsaho watawe warolwa hitswa. Ba ngamzionao ukaya masikitifu. Na kabla redjendeleya, baada ya ndeza hambwa, ne video ikao ndo mwaiona ya ukaya hari pvala, wola commandant haka hamba ndrongoo ikao ndo yazienshi. Ngamdrongo shabaha shirini pveho mwana tanga wahe famiyi yahahe. Hukaya ila namna ya uka wariwa mndru hitswa mara ya pvili bwa Komori. Ila oharimwa e kinena yaho wazungu, wo hamba ukaya ils ont souillé sa mémoire. Hauka ko hukuma yaonese sha kwatsongeza commandant yafe. Enga mfikiriyo kaya dhwamana dja commandant Faisal. Udjuo kandani raha na mkomori haina mdzima ndasi. Yadjo subuti yabe uka ngudjo harenge mzinga yahundjiye wakati ikao ngudjo kaya. Idjo ka mwangu inge haka handza ya uwe Azali, hwenda Beit Salam nda ino wandru yakainao. Idjo ka nyangu. Sha mwamba uka ngudjo kandani. Ba baadhwi wakubali uka pvala kweli kahandze nafanye kudeta, hende kandani. Ziparo fanya harimwa ntsi ndayi bwa Komori. Harimwa izo tsena bwa Komori ndjo handza tsena nimwambiyeni ukaya anga mdjuwao ndo pvi harimwa entsi yahatru yaparo ka député ya démissionner. Sambi wa yeshe. Sambi wa yeshe leo harendwa uka hari nde adui wahe Komori. Wakati ikao harengwa nge prison. Masikitifu tsena bwa Komori. Wakati ikao Mufti al-Akbar wahe ntsi yahatru. Baada ya haka uronesa wakati ikao ndo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yaka mdjia harimwa me Maka. Ba haka mdjia harimwa Al-Kaaba. Ye namna ikao ndo yahamba ukaya namwambiye warenge zila kile wadje. Wabuwe mlango rindjiye. Namwambiye wabuwe. Namwarengeze zila kile. Wandru wawo hata djeho nde leo ngwaona zila kile za Maka. Harimwa Al-Kaaba. Baho harimwa yaweza kaudunga, hasubuti hamba ukaya, ye adui wahe yentsi ya Komori, wa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Narimwendjeze harimwa tarehi. Ba ye adui mhuu harimwa ntsi, harimwa ulemengu pia. Nde mndru yarenga mzinga, yakaziza ye raisi wahe daula. Na ye mwananyasi Azali Assoumani izo nde yafanya handani. Hauka, haukaza omzinga. Ya ladhimu yadafiye Komori, hauka djada tijini be Said Masoud, wakati ikao nde yaka raisi wahe Komori. Uwo ndo ya mtufuwo ya ukaya nde mndru ikao nde ya ladhimu yake kairi oharumwa entsi. Uwo nde ya uwa wa Komori, ya waka uwazungusa, harimwa gari ya watembeza harimwa mdji wa ezi. Hari uwo nde mndru mhuu wahe ntsi ikao nge ladhimu ri mtufu wa Komori. Uwo ikao hapvaye nkomba, hadjusa wana wa Komori, hawatrendeza hawontsi pia, wakati ikao ye Komori ikayunguha ntondowo, mwana Mkomori yafiwa ni mbaba hahe, kadjaruhusiwa yende oharimwa wo mdji yazaliwa ya mdziha. Hamba narende, riredjeze Komori. Wa Komori, haizo hakika, iladhimu mndru yambe ukaya adui ndo hii hau ndo la. Ndo pvila fanya kudeta harumwa entsi yahatru. Uwo ngwambo ukaya hari wo ndo ikairi oharimwa entsi. Hamba ndrabo harimwa entsi yahatru. Haina usiku ngwambo ndrabo harimwa entsi yahatru. Haina wakati ngwambo ndrabo. Ngiladhimiyo hamna mdzima ndasi, ni pvanu ikao ngamdjihundra uba Komori, ndo djuzisa harimwa wa Komori ikao wa Ulaya, wale ikao warendwa zireo, wale ikao ngwawo harimwa mfungeni pvatsina ukaya hata leo, ngwadjuwao, e wafungwa ntsi unda ngapvi, e ngwadjoka paro fungulwa. Wandru wao ngeladhimiyo riwadjuwe namna ikao ndo yahao. Namani mwambioni ukaya oharimwa ze siri ikao ngazidjiriyo iho Beti Salama. Mumono juzi haka udécorer Bolero. Basi ngani mwambioni uka kabla ya pvala, Bolero hatsaho yende yarenge wa affaires étrangères. Bolero hamwambia ukaya ngamwandzo ndjeni kende wa pvili wahe she isiwa sha Mwali udjere yentsi. Yo nde mana akahenda ya mdécorer ili ya mtsahe ya mwonese ukaya ntsobo mwana mau. Waze wandru ikao haina usiku kwatsulala, no tsofikiri namna ikao nde ntsi yahatru iliyo. Ritsidiwaze wala karina paro wadiwaza, na mi ngamdjoomba oharimwa ze place nkunkuu zahatru, mfano la pvala mbwa Place de France, wabaliye ye madzina yahe mashujaa wahe ntsi yahatru. Ngapvo wale ikao karidja waona, karidja waenshi, no wafu haye ntsi, wo Mmadi Patiara, wo Masimu, wo Mtsala. Wanu ikao ndo rawenshi ndawo nao si, uwo Commandant Faisal, na ne mbani hahe. Nganombo Mungu, ye ntsi yahatru wakati ikao ngaudja daula ya haki. Na Campagnard. Nano wasa wakati wambo kada wontsi. Nganombo Mungu harimwa entsi yahatru pvadje daula ikao kapvatsi mndru mga mdzima udjoka mdjumwa ola ikaidja ya haki ya kimwanantsi. Sha owanadamu wahe Komori wadjoka usawa. Apvo nge apvo. Na yenshi Komori ya usawa ya mahaba, na yenshi Komori ya upvadzima. Amina. Marahaba. Eka riwaswili wakati ya mada unu trengwa djitukufu, si umnikani ze shukra zahatru, ne ya lazimu yazitowe mdzadze hatru, Sharifa Abdurahman, tsidjo mtsaha kwezi yadje pvanu, ya shukuri yale trengwa. Marahaba. بسم الله الرحمن الرحيم. Shukra lillahi, wo usiku wa leo nishukuriyawo Mnyezi Mngu na mtrume, no shukuriya le trengwe djitukufu, nyi djamalifu djitukufu la hudhuriya e place ya République. Na humwambiyani ukaya ngani mtosoni ze salamu za Mnyezi Mngu na mtrume. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimwambiyani ukaya risa riwaswili ye daraja ya hukaya rireme kotsi, ridjiviwa ze roho zahatru. Risa riwaswili. Amina. Azali, lawa. Azali, lawa. Azali, lawa. Nimwambiyoni, nyi daula haki, wo usiku wa leo narike na furaha ya ukaya ngaridjo utimizi ye miadi rairenga République ukaya ngarendo rasise le katili pvontsi. Ngarilisiso pvontsi. wasauhe, insha Allahu, ngariwombo Mnyezi Mngu na mtrume, yarinike ushindzi, iharaka pvanu, insha Allah, ka Mngu apvendze. Amina. Ali mwadhioni ukaya, Azali ngozi mbi, wola tsi ngozi mbi djau, wola Firauna yadja Komori. Wola Firauna yadja Komori. Hauka Firauna hadotoshe, hadotoreya yariumba. Hadotoreya. Bahi rihelela Firauna sha ngudjo wono mwiso. Naye ne ahali yahahe. Ebe nge narikena tamani zo, haukaya mi tso hapvanu mwanangu Barwani, yetso niheza nimwesheleni marahaba, sha mi tsi ndo wandru wadjo watowe ze discours. Sha mi tsodja nimwesheleni marahaba, ya tukufu, yatsona hisabu, yatsona idadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pvanu mama yahamba ukaya reka tsina discours, sha kapvatsi mndru yadja pvanu yafanya discours hama nde yahe. Na izo ngotsona miya ndrongo kata kasituni yeleya. Ye hutuba yaho nge dunga wandru wendji, ha izo ndrongo uzifanyao. Ha ye maha yahaho. He namna wadunga ze mbwana zinu, watsuparo pvuriza ze mbwana zinu, we mfano wa udunga, we mfano wa ukaridunge, we mfano wa uwatwani harumwa entsi yahatru. Lazima rizambe, na ino wananyahu walo pvanu wontsi piya na wadjuwe, mdzima ha mdzima, uka we mfano wahe mbwana inu. Sha inu mbwana yantsi, yentsi ndedjo walipva na Mngu, insha Allahu Taala. Zedja za pvanu mi upara mwanama, ikayo udja pvanu wakati mwindji. Amparo job, heni mahala liyo. Edja rongowe mbapvi, hadjiku. Haukaya, emndru amba notable. Emndru amba notable wakati udja, baisha wakati mwindji nge harumwa ze mbwana zinu, karina urantsi wapara, wadje harumwa ze mbwana zinu, haukaya mbwana inu yo yahao, no nde nyi mkontsi. Haukaya Komori ikantsi ha mila na ntsi, ikantsi ha demokrasi, ikantsi ha république, ye mafumvu yao piya ngayo. Haizo mwanama Job, tafadhali. Assalamu alaikum. Mi ngamdjuao uka mi tsidju rongowa. Mi tsidju djeleza. Sha leo, amba mndru karumu mndru. Opvanu ngamtowe nadhiri. Haukaya leo e Komori inu yahatru bo Azali. Amweshele uka 2016 bo Azali tsurongoza. Itsho djo redjei mna mrongowe. Ne hambia bo Azali ukaya, tsuhambia uka wandru wadunga ndawe nao, kuna uhasili bandarini we nao, tsa zinu zidja bo Azali, le gungu, lisa lihureme, epvenge, mimi ngamrongoze ma notable wa Komori. Hete munanikiwa ndjeni rongowe pvanu, nambe uka, kamkaradhi bo baba, baba nunga mdjuao ukaya ye Komori, nge lazimu yaniwa, no waniya ndasi, razaya, kamdjuao uka ngamina mdjuhu wa kenza, hunu Farantsa na mzala hunu. Yapvo maude Komori, nge lazimu mwana uwo yadjidéclaré président Komori, djihali mbaba yahahe, yaka conseiller Farantsa, yaruma maha 12 Farantsa. Epvo nge leo bo wa Komori, rize wana wanu, riwe hantsi, ngasi hunu ndasi nao, wasomo. Karitsuhandza ridjuse yezi, ridjushile yezi rambe wana na wadje. Sha sontsi pia, ngarandzo rikentsi mondani, ribwandaye, riwanilie Komori. Kena ukiri, bo notabilité, mweshele maudu. Baze hidjo wana wanu warenge yezi, mi nde djoko président wahe notabilité, bana mi nde oneho république, mweshele. Mtsidjo hudja mdjia mdo djikiro kari, e miharuma ya hanyu ngiyo mihali, ha? Kamtsu hudja pvanu mwaoneha, ha? Halafu leo, eni wakati watu wanu wadjo renge yezi, mi nde président he notabilité Komori. Apvo tsisa tsi déclaré officiel. Weshele. Eni mdru tsu ura leso haka na udjua huso mri. Epvo nge ngani mwambioni. Na mdji ha windji. Baba nge lazimu wori wanile ntsi inu. Epvo nge ntswa mbazindji, bo wana, sha, haina pvahanu ridjo kahenda, na mnipare. Baada mi, Azali kusobote mdauliwa. Tsikadzana mie mwana madje buka katsa yeshe. Ngam, tsiwone mwanama Tulaibu hadja pvanu. O mengoni mwa wazee wahe ze mbwana zinu. Haizo kwezi. Naam, mama ukandza wendjeze mna ndrongoo. Mdzadze hatru akandza yendjeze mna ndrongoo. Tsi mna ndrongoo, ndrongoo. Bon, ze habari salimina, nakahandza nirongoze wana hangu, wanawashe, no wanama, no wanama, niwambiyo kaya, pvanu ye mdzadze wa Mwandze Rumbi, randisa pvanu République na Châtelet. Pvahi ngedjo hisiza pvanu. Ngamwandzo nimwambiyeni ukaya, hasontsi piya, raha muhu ha mtiti, naritsanganyihe ye mfumbili, ridungo utsanganyiha, rambe ze habari zahatru, ha ukaya, karidjalatsa, karina ulatsa. Insha Allahu, insha Allahu, insha Allah. قل هو الله أحد. لم يلد ولم يكن له حاسد. Hasada. O wana wa mama Sharifa ngwadjo uke dje iheli wakaye ka Mnyezi Mngu apvendze. Edjuwa ikubaliwa. Kwezi, apvasa pvo randisa ye manifestation yahatru. Ha ukaya, ngaridjao harumwa e djirma yahayo, renese ukaya, mengoni mwa ze twabiya nkuu za Firauna ko ufanya ndo handza tsambaze wandru. Ye suala iyo, riyamba pvanu, karina uratsi uyamba ili mkomori yatawe neze filu za Firauna izo. Ho mtsanganyiho wahatru. Ngamshemelele djumule bundjiliyo kuu lo nilo ye mfumbili kabili, Luxembourg yahe collectif ya Paris. Sontsi piya rike harumwa le bundjiliyo ilo, karina ufanya manifestation ye mfumbili, ye manifestation ngaridjo ifanyao, nasi ngaridjo ufanya appel yahatru harumwa le bundjiliyo ilo. Ngaridjo endelea ne manifestation yahatru, ha upare mwananyasi Abdullah Fef, yedje yenese mbapvi ze twabiya mbungufu za Azali husiana ye masiwa, yahandza tsambaze masiwa, yahandza tse bunguo harumwa ye masiwa yahatru. Tafadhali. Marahaba. Watukufu wa Komori. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngamdjo kaya ye hadisi inu yanisiwa ni shemedji wangu, ikao mi mwandza, mi humtukuza, tsimtukuza, Hadji Mbaye. Sha tsidja pvanu nu, nitimizi izo yambisa. Nimwambiye ukaya mbese pvala hadiwaza hadjaka unongo nandje pvanu ntimizi. Hapvutsaha mconfirme, wo uyi wahe mwanadamu woyi. Ridi riconfirme, izo SMS yazambe ntsu yadja hunu. Yamba Azali hampara. Hamwambiye ka watsanganyihe kingazidja. Wendese Komori. Namna ikao yezi lutsi ware Ndzuwani au Mwali. Izo ndizo nakaudja pvanu nikentsi nzitimizi. Harudi niconfirme. Apvo ngamdjo kodje sha utsangani hime pvanu nde mziconfirme. Nande discours yahe ya juzi. Ndizo yamba SMS. Ndizo yamba hadisi Ndzuwani juzi yakaiwe. Ukaya pvanu Mngazidja ye muhana Mndzuwani. Mngazidja ye muhana Mmwali. Izo taratibu zo tsotsaha ili ya diviser ye masiwa. Sha Mwenyezi Mungu kana humba kabuli. Kwezi, apvo mwandzo ndedjeye discours ya yamba juzi. Yakaumwambia ni yaredjei ze tarehi. Ukahende hata haredjei ye mtukufu, haredjei Prince Said Ibrahim. Na ndo wakati yadja hambwa kaya ne Ngazidja wa pewu. Eba pvanu Mngazidja ya hueleweka harongoziwa. Eba pvanu Mngazidja ya hueleweka hadezilwa. Eba pvanu Mngazidja ya udjuwa izo yambilwa. Eba pvanu Mngazidja ya udjuwa mwanadamu wa pewu. Eba Mngazidja ya udjuwa nyama sha pewu. Mfikiri uka Mngazidja ya udjuwa ze ndrongoo izo. Na ndo wakati ikao mbaba Lukman hahimi harumwa micro, hakautowa hutuba yadjoka officiel, enge pvala harimkubali uka ye dhwamana. Yahamba uka pvanu Mngazidja wa pewu, uka Mngazidja wakana mfaume yaka udjisa, yaka wanasaba, yaka wa tarehi, halafu Mngazidja wadja wamtowa, we hantsi Ahmed Abdallah. Tsikwandza nonese mbaba Lukman ukaya, Mngazidja, woyi mwanadamu mwendza imani, woyi mwanadamu kwa pvanu emana rahima pvanu leo zinu tsi za leo, ye mbwana ya Mngazidja, ya utsaha wo usawa, no mdungano no unanya, no mdungano neze famille, no mdungano neze twabia, zinu tsi za leo mbaba Lukman. Eka leo mngazidja hahimila Komori, ra hunu Farantsa, yadaye haki yahe mwananyasi Mndzuwani, hau yadaye haki yahe mwananyasi Mmwali, yapvo ko zinu tsi za leo, inu mbwana ya randzi zama. Eka watowa Saidi, eka watowa Prince, hau watowa Sultan Tsidjidome, no waredjesa Mndzuwani, wakati iyo, hapvo yakaya, iyo nde haki yahe mwana Mkomori, wo kwano kawo i Mngazidja, wo kwano kawo i Mmwali, wo kwano kawo i Mndzuwani, wo ufanyo ka mwana mwana, ye ntsi yende usoni, ibasauhe, ha uhaki, na unafasia. Izo ndizo nandzo ndrongozo wanama wa Ngazidja. Wele wokaya mbaba Lukmani woyi, inu shetwani rajim, ikao, eka shetwani ngepvira wo mahanu. Amandzo nesheleze ndrongoo. Ukaya pvala mwengoni mweze faida za djamaa. Ndeka wandru wahimi wendji wandru ngwaswaliyo. Ba ika wandru wahimi harumwa ze swafi, ye imamu ye uka uhaangaliye swafi hali iliyo. Ba ika pvaka pvandzu, baina yahe miliyo mili ya hamba wandru watsanganya, ili shetwani yatsidjopvira. Ba hina mwangaliye baba Lukmani pvo yadjarenge ye zinu, ye namna yatsaha yasampanye masiwa, pvo zitso ukiri, ba henda tangu sampanye misihiri, wandru ngwatawao. Iyo nde mana nandzo nimwoneseni uka ka ngarisi harumwa e djamaa, hwambilwa wandru watsanganye midru ili shetwani yatsidjopvira. Holiho wandru ngwatowa misirini ndapvo aka shetwani ngupviro, we shetwani indo pvi, we indo i mbaba Lukmani, Mnyezi Mngu yamlaani, yadjo humlaani, uka pvanu wabese wangu fikiri ukaya, mndru yalaaniwa, eka djuka mfaume. Badi pvala Firauna akaya, sha Mnyezi Mngu yamlaani hakana ufaume, nge kwezi wa Komori, watukufu wa Ngazidja, izo mwazingara mtsirentsi, hotsaha mdungane no wananyanyu, kiislamu, ukaya mbwa المسلم أخو المسلم. Hena mndru isilamu, ye mwananya wa isilamu. Nge kwezi, ntsohandza nike mle, ntsohandza nimwambeni mbapvi yo nyi wa Ngazidja, ukaya Azali juzi hamdeyani, ha namna zindji. Uka Azali hamdeyani nyi wandru wa mila wa Ngazidja. Kamdja mdjibu. Azali hamdeyani juzi harumwa hutuba hamba nyi wa pewu. Ba mtowa sultwani, mrenga Ahmed Abdallah mdja mwe hantsi. Ani, yapvo aka handza yatiye kodo, baina hezi siwa, yapvo kwezo ndizo alo nizo fikirani, na inge na wandru wamshangiriyao, o wandru wawo tsena, wadjundro Ndzuwani, o wandru wawo tsena, wadjundro Mwali, nge bidi o wandru wawo, wandru wawo wanale shetwani, wandru waredjeyi wo mtsanganyiho, wa mtsanganyiho wadzima, na mdungano wa kibinadamu, na unanya, na usilamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba. Ndo kaya rele wa ndrongoo, ukaya ntsi hatru oshinda ifuzu nge lazima ulike pvadzima. Wo ndo udzima ndo djoka utumiza ntsi hatru ifuzu. Haizo haina mndru pvwekao leo ngubali yo fikira za handza ritsambaze, wo tsi mndru wandzo ye ntsi sha mndru tsofanya za kinafsia. Wo mndru tsaho yarenge ezi yarirumie. Haizo zinu za twabia za Azali yandzo yafanye ili yakentsi harumwa yezi ndo utsambaze masiwa ili yashinde yakentsi. Apvo rimweleze taratibu zayo. Kwezi watukufu, le bundjilio lahatru lahe dimanche, à partir ya 15 heures, sontsi pia rike Luxembourg. Le bundjilio ngalidjo sa 16 heures, narike rangu 15 heures, iho place de Luxembourg, harumwa jardin de Luxembourg, ili ufanya le bundjilio kuu lahe collectif. Na umbashirani marahaba nyi watukufu ikao ngamdjao pvanu haina usiku, relewa ndrongoo esharemeha pvanu, mpaka djaula haki. Karina uredjeyi dingoni mpaka djaula haki. Na Azali yadjuwa ndrongoo, uke wona mena si watiti okari ngudjo ka urifunga, ya déposer plainte, si ndjo ka ufunga. Pvanu ya habari ya ndrabo ngutembeyo. Katsina mndru ya mrongoza. Katsina mndru ampatsa makini. Au kaya, eka ngapvo mndru lazimu yafungwa, atsindwa, abe tsi ndaye. Haina msihiri yapvira wanu watsungwa udjuwa watsawa. Ibilisa hapviri. Hari mndru wari ngudjo ka udéposer plainte. Badi plainte daba. Haizo kwezi ngaridjo ukaze manifestation yahatru inu pvanu leo, watukufu. Nda mtsahani mke wendji, harumwa le bundjilio lahatru. Ndimridungao harumwa ze mbawa za mawasiliano za Facebook na YouTube. Embwana inu kaina uziye na si ngarimtsahao ni mdje harumwa ze mbwana zinu. Hauka zintsi habari zahatru, asitse zintsi habari za Wakomori wontsi pia. Mpaka rimtsiso wontsi ni hatsi djaula haki.